Berpisah denganmu telah membuatku semakin mengerti betapa indah saat. Hai, apa kabarmu hari ini? Semoga kamu baik-baik saja. Sudah lama kita tidak bicara. Kita seakan tersesat di belantara asing hingga tak tahu lagi arah pulang. Atau mungkin kita sudah tidak saling membutuhkan lagi, hingga sedikit pun kita tidak merasakan kehilangan. Namun setidaknya, tentu masih ada rindu yang tersisa. Walau hanya sehembus angin senja yang lantas tenggelam di kegelapan malam. Untuk selama-lamanya. Entah dari mana aku mesti memulainya. Yang pasti, aku cuma mau bilang bahwa kita mempunyai banyak sekali persamaan. Persamaan yang tidak bagus buat kebersamaan. Di antaranya, kita sama-sama sombong. Kita sama-sama mempunyai ego yang angkuh. Bahkan saking angkuhnya ego kita, kita mungkin akan lebih memilih berpisah daripada ego kita runtuh. Dan kita juga sama-sama tidak mampu mengendalikan emosi. Ya, dalam banyak hal, memang mulut sering lebih berani dari hati. Mulut sering gak peduli dengan apa yang dimaui hati. Hingga keluar kata-kata yang sedikit pun tidak melukiskan apa yang ada di hati kita. Aku tidak sedang memintamu untuk tetap bertahan. Aku juga tidak memaksamu untuk pada akhirnya harus pulang ke rumah lama kita. Aku hanya menginginkan kita sepenuhnya sadar dengan apa yang terjadi sekarang. Sadar hingga tidak menghasilkan sesal di masa datang. Sadar bahwa pada akhirnya kita akan benar-benar pisah. Sadar bahwa mulai sekarang kita mesti berjuang untuk bisa melupakan. Sadar bahwa kita harus membuang semua mimpi dan menghapus segala angan. Sudah, itu saja yang aku mau bilang. Terima kasih atas segalanya dan maaf atas semua salahnya. Selamat jalan kekasih. Selamat jalan kekasih. Kaulah cinta dalam.